Puji Tuhata merebde hitasan bukede nomor 57. Rajani hadameon nunga tutu ro ibana nunga di tonga-tonga ta ibana nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana nunga patar pambahena ni debata di portibion di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion alami naingma dohonota sini rohana mar sunduk-sunduk do nang hasitongana idama debata Jehovah sat diri madok haholongon saleleng-leleng na hubahen makaholongi ho dibaheni hutogu-togu ho maritehite asini roha atong di bagasan lasni roha tahati dakkon ma di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai di tadikod do sangapna laho manopot hita na di pardangolanon asa marsangap ibana marhite ulonna na balgai atong tada naong di tonga-tongat ta panoddangi ta pangoluma lilin na di jolota.
kita. Tapuji matuhata marite ede nomor 615 ayat sada tolhas to ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadu hidahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sesada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, madok mauliate do hami tuho, ala ni godang ni asi dot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa hodo anakmu na sasadai, tuhami na di pardangolanon, asa malua hami maritehite ibana sian dosa, doho sian hamatean saleleng nileleng na. Hupangido kami tuho, saya sondangi marohan nami na holomi maritehite todi parbadiai. Akup nii, saya parohai mahami, asa huboto kami madok mauliate tuho, asa tarapul situturohan nami dihagogotan doho di pangujunan maritehite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Kapuji matuhata. Tatangi homa patik debata natar surat di Sada Johannes bidu tolu ayat 20 tolu odo patikna. Naing porsea hita diguarni anakna Yesus Kristus huhut marsia holongan songon naung tinonahon nai tuhita ido sahana atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata. Amen.
di pesta parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion. Tapatuto rumah dirita diadopan di debata, jala tatopotima dosata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para si roha godang doho, narodo kami manol soli dosa, dohot pangalason nami di hatam, dohot lomo ni roham. Jok do warsai hami ho, alani pambahenan nami nasotama, dohot tahi ni rohanami nasoture. Seunang ma paingot-ingot saluhut pambahenan dohot pangalasyon nami nasotamai. Say marpamuati maroham tuhami jolma pardosaon. Say sama saluhut dosa nami. Ala ni asi ni roham nabalgai. Bornginon, huingot hami do nang sorang Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bara ni pinahan na di Bethlehem. Di rumah do dirina jala disolukon rupa ni hatoban, gabe sumantu jolma do ibana, jala rumang jolma dapat di ibana. Jala marhite dalan sisongonido di palua hita jolma sian dosa, alai jok do dang hujakon hami ho di bagasan roha dohot pikiran nami asamian ho di hami. Alay gabi akahagio ni pardagingon dohot haportibio do na hasiholon nami. Alani ali Tuhan asi maroham di hami jolma pardosa narotak alani dosa. Tuhan bata amanami molo hidahami do balgani holong midi hami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus na sinurum tu portibion gabe jolma nian nga ikon songon Tuhan Yesus Tuhan nami parohahon dohot holong ni roha nami tu de bata ama dohot nang tudongan nami jolma alai jok dodang warikotan nami ngolu partodion dohok mabain marsak rohani dongan nami jolma hami alani akka pambahenan nami nasotama atong se asima roham di hami se sama saluhut dosa nami i tangihon jala oloy mapangiduan namion alani holong dohot asini roham marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dohot si palua nami amin.
Tatangi homa baga-baga di debata taringo tu hasesaan di dosata. Para si roha jala pardengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang toktong ibana manorui. Jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Dang dibahin tuhita khobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita khobar tu akka hajahatota. Ay songon daw ni langit siyan tano odo gogo ni asin ni rohana diaka na makabiari ibana. Songon daw ni habisaran siyan hasudutan di padaw ibana siya kita akka pangalasyotai. Songon asin ni ama tu akka anakna asin ni roha ni Jahoba diaka na makabiari ibana. Hasangapom mari debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata. Tatangihon maha tani debata turupuk epistel di partangyangan parpunguan bodarion imana tarsurat di Mika bidupitu ayat 10 walu tolhas tu ayat 20. Tung ise ma debata songon ho nama pamuati di dosa jala na ubolus pangalasion ni partalianna na tebai dang toktong ibana marsigomos marro ni rimas ay makalomohon asin ni rohado ibana. Say lehanon mudo hasitongan tu si Jakob asin ni roha tu si Abraham naong niwarihonmu tu opunami sian aka ari narobi dope ido sahatna martua do akan natu mangihon hata ni debata jala na opiopsa amin. Tapuji matuhata. Robita isi
tugas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Di baga sa tikyod di paingo do tuhita barita hatutubo ni Tuhatta Jesus Kristus. Songon na ginuriton ni barita nauli na sinuraton ni si Lukas tuhita sa luhuna. Songonod do na masa ujui. Jadi dina disi nasida gok maari ni hanguluana ditubuhon ma anak puha bajuna di borhos ma dipeakon matu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Alai di dok suru-suru anima tu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halal sinroha godang dohubuat tu hamuna persaulian ni sadok bangsoi. Ai nauk tubu do di hamu sabor nginot di hutan ni sidaut sipaluai ima Kristus Tuhani. Omma partina dadi hamu. Poso-poso do dapotam muna nabi norhos peak di panggagatan. Kristus do panodang ni portibion. Buam masinodang na ito sa ruas asamar sinodang na sida di bahit Tuhatta Jesus Kristus.
buas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta, rimma hita jongjong, nunga sorang Kristus di hita bornginon, mabuas sodang na tuhita, atong las marohatta, jalatajak kom madami na sumurung na siya Tuhatta.
jala dina lau yakka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padoham maka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon napi na botohon ni Tuhan itu hita jadi hatok mana sidang lahu kusi gabe cupang si Maria doho si Joseph doho poso-posoi nakeak di panggadatani asa bundi ida dibari tahun nasidang nabuah-buah naon dihataho tu nasidang taringo tudak dumati. Jadi sudena ubegesa longang bedo siala na hinatahon yak kaparmahan itu nasida. Iya si Maria ipeop dohatai sudena. Mulak doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do di bata ala nisa sudena binegena jala nanida nasida. Songon naung dihatahon itu nasida. Atong ala nauk sorang do Kristus Yesus dihita tahatidak koma balgani holong ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do tod di purbadia dinarap hitamat dok hata hapor siautai rap mahitamat dok au porsea au porsea Yesus Kristus anak ni bata tu si may banay kay mulak sugot utano manguhuni halak na mangulo na mati au porsea dan di perbadia jalarok sadar kuria na badia kuria hatau panlak Kristen akan na badia do di hasasani dosa do di hatay na mulak mangulo sugot tayo na do di hangulo na nasos Hudul Maham. Di bagasalas ni roha do kita bornginon mamestahon ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus narotu portibion nunga te de hobbe akka edde puji-pujian ala na sorang ibana tu tanoon atong dalam tamama kita mangaraho saluhut ngulut tau tu di bata ama para sirohai jala di bagasan roha mauliate tajak komahatani di bata namaddo si haholongammu do Tuhan di batam sian nasa ati-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham jala si haholongammu do dongammu do codirim alai alanyodo banna dia siyau naing jumolo marhite sianau patudu hono ne Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahai tirua diakka nanaing porsea di ibana Tuhan ngulua saliling di lilingna atong mana mahamu mamereng mana kasih parulau muna sonak kana marroha unang masonak kana kurang roha sunggul-sunggul di pestata sadarion di bagasa pestata sadarion bornginon marsugot dohot di tanggal 30 Desember di acara para minggota patu-pauta do pilihan amplop khusus
lahu mangguhi kekurangan ni pembayaran ni asini uriata. Napadua kon marsugut patu-paut tado pesta parningota di hatutubun itu hatta Yesus Kristus. Masuk kita 2 hari parmingguan. Napardulu di jam 7 jala laus diuduti ulam nabadia. Napadua kon di jam 10 laus diuduti ulaun nabadia. Napatulukon di tanggal 26 Desember laus marpungu do hita di huriaon ima pesta paduakon parningotam hatutubun itu hatta Yesus Kristus sehali parmingguan masuk pukul 10 laus dipatupa do disi acara padidion nabadia ima sunggul-sunggul di hita merid di mahita san nomor 56 ayat sada ayat tulu dohot ayat topat. Dami nilibatan na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madhita sa luhut na. Selamat Natal madhita. Trupu jamita di pestata di bagasa Boronginon. Tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 2. Ayat 8 saharo di ayat 14 kucahahom madihita. Jadi adong marborongi di ladang na di sini akaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapot tot cada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabi mabiar situtuma. Alai didok suru-suruan ima tu nasida. Unang mabiar hamu ay barita halal si roha godang dohubot tu hamuna. Persaulian ni sadok bangsoy.
Aina oktubo do di hamu saborngino di hutan ni sidau si peluai. Ima Kristus Tuhani. Omma partina dadi hamu. Poso-poso do dapotong muna. Nabi Norhos pea di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani toropak ka perbenua gijang. Dipuji na sidau do di bata madok. Hasangapom ma di bata na di gijang. Dame ma di tanoon. Dia kajolma halomuani ido sahana. Dia mau kana hina holongat di bagasan Korinto ta Yesus Kristus. Sasitongna artini Natali sederhana, simpel do. Allah mau menjadi manusia. Alulu di bata gebejolma. Ido Natal. Ido Natahalat cod di bagasan Bodarion. Ido natahalat cod di bagasan perayaan Natal ala olo di bata gabi jolma. Aidang jolma hiad di bata. Alai ala manobus hajol maun olo ibana gabi jolma. Ido didok di detai jala saya tahajong jokot tahatidak kod dotorusi. Edeta nomor 57 ayat sadai. Nunga jupang muse ari pestai. Hatutubu nitu hatta Jesusi. Tua do ibana sian surgoi mebat tu hitaon. Tuat sian surgo mebat tu hitaon. Dia turun, dia masuk sorang tu bagasan hajol maun dan tinggal bersama hajol maun. Bahasa ulo di bata gebe jolma. Memang gudang do carani di bata lau peluaho jolma alani perdosaun di jolma. Alai daktuk jolma peluaho dirina sadiri. Ikut di bata sadiri do nao naeng gabi jolma. Jele ikut di bata sadiri do gabi jolma menobus ha jolmaun. Nakik suku-cukun bahasa ulu di bata gabi jolma. Kenapa dia harus menjadi manusia? Seberapa pentingkah manusia itu bagi Tuhan sehingga dia mau menjadi manusia? Oke dorak soi didok di bagasat trupuki di bata gabi jolma sadarion naung tubuh do di hamu di Bornginon di hutan di Sidau. Di soppa norak ni luka soppa torakon hari ini sabornginon dia menentukan waktu. Alani neng dohononna betul-betul do tubuh debata gabi jolma. Itu bukan hanya mitos belaka. Itu bukan hanya legenda belaka, itu bukan hanya cerita-cerita. Alai Lukas madok sadarion, bornginon, nunga tubuh di hamung. Alani di hamuk karena hina holongat di bagasan Korinto ta Yesus Kristus, tung macai takasdo di hati dakon panura ni Lukason bahwa Allah itu mau menjadi manusia. Sorang sian hajol maun. Jala masuk tu hajol maun, jala dibolus na hinalala ni hajol maun. Ido Natal. Napa dua kon, kenapa dia mau menjadi manusia? Alusna yang menyelamatkan manusia. Adam dan Hawa manusia yang gagal. Alani ikut dipai baru do hajol maun ni hajol maun memanusiakan manusia. Alani di patorang panura Lukasot di son ima taringok tu parmahat di dok di ayat 2 lui. Jadi adong mamar borngi di ladang na di sini kaparmahan mangingani pinahan nasida. Dia mau kana hina holongan bercerita tentang gembala
biasanya kita membayangkan bahwa gembala itu sebagai orang yang lemah lembut, orang yang penuh kasih sayang, memelihara domba-dombanya, dibaluti do bugang ni durbiana, orang yang mencari yang sesat dan membawanya kembali. Jala dituhu kibana. Itu nabi orang di perjanjian lama, David itu gembala. Gari ada Yesus pedok parmahan nadingga doang goau. David madok di Psalm 20 Jehovah do si parmahanau. Alani di patorang do taringo tuha ulion, taringo tuha burjuon ni parmahan. Alai panurat Lukason agak kontradiktif do ibana patorakon. Dia tidak menyebut gembala itu gembala yang baik. Melutabereng di drama-drama Natal, seolah-olah gembala itu adalah gembala yang baik. Betama tidak mana masai nabi nabotohon di suruh-suruan itu kita. Kamu lutabereng drama at-termudum do nasida, duidung ro suruh-suruan unang mabir hamu. Dungidot ma betama tidak mana masai dihadang mamadarna. Dungilau manasida. Saudara-saudara, di kalangan Yahudi pada zaman kemudian para gembala itu adalah orang-orang yang kasar, bukan orang-orang yang baik, yang tidak mengindahkan bermacam-macam peraturan masyarakat. Alan itu macai toruk donasida, dia dopan ni pengituai ni Yahudi. Allah nak peduli nasida tu aturan-aturan agama. Di daerah-daerah yang kekurangan air, para gembala sering mengabaikan pembasuhan-pembasuhan yang diwajibkan oleh agama. Dak peduli tu aturan. Maka mereka adalah orang-orang yang kasar. Napa dua kon di kalangan Yahudi dan ngadong bercita-cita, berkeinginan, berprofesi untuk menjadi gembala. Di kita perasaan ini oke. Aduh cita-cita parmahan dua ubah dan ngadongi. Alain mau lidok parmahan gabi pemuluhan huria bah mungkin mai. Alain go parmahan durbia itu enggak ada. Alani ido alani hapogosonna do parmahani gabi parmahan. Karena mereka orang-orang kasar, karena mereka orang-orang hina, karena mereka orang-orang miskin. Nggak pasti ketika dia menggembalakan domba-dombanya, maka dia menggembalakannya di ladang milik orang lain. Manang mungkin disabi ibana dora hau mani halak asa adong di dorbia na pinarmahan nai. Alani ido gembala itu tidak dapat dipercaya. Dakpos roh hatusi. Ai disabi ido ladang ni halak. Maka saudara-saudara di depan pengadilan gembala itu tidak bisa sebagai saksi. Tidak dapat dipercaya. Naking dapat julu mereka orang-orang kasar. Napaduahon mereka adalah orang-orang yang tidak dapat dipercaya. Napatuluhon akaparmahan nanidok ni si Lukas di bidu 2 ayat 2. Apakah mereka tergolong sebagai orang-orang saleh? Bahasa hirana ubadi amalahi nasida perjulu dapota berita nauli, bukan. Apakah mereka seperti Zakaria dan Elizabeth yang menanti-nantikan kedatangan Mesias?
Tunga palautik pedang adok terpai mai mana sida di haroro ni Mesias di hati hai. Ai namar mahadu na sida di si. Atau apakah mereka seperti Simeon atau Hanna di bait suci napai mai mahon haroro ni Kristusi? Alani di patorang Lukas di son. Akka parmahan na diladangi gembala-gembala atau orang-orang yang sedang tidak baik-baik saja. Alanido dihamokan hina holongan. Keadaan gembala saat itu di patorang Lukas. Mereka sedang dalam tekanan. Mereka sedang dalam loneli kesepian. Mereka dalam sedang kegalauan. Idona niadopan ni gembala parmahat di hati hai. Selain ulang gembala itu tidak baik-baik saja. Saudara-saudara, kenapa mereka tidak baik-baik saja? Atau kenapa mereka kesepian? Nah perjulu, karena mereka merasa tidak dipahami atau tidak dimengerti. Mereka merasa tidak dipahami atau tidak dimengerti. Dia mau kana hina holongan. Boido merasa terasing pakilala atta. Boido merasa kesepian kita. Boido merasa terganggu kita ketika kita merasa kita tidak dipahami dan kita tidak dimengerti. Jalaido na pinatuduhon ni hadirion ni parmahat di hati hai. Enggak seberapa penting mereka bagi majikannya. Maka mereka adalah manusia-manusia yang tidak dimengerti, manusia-manusia yang tidak dipahami. Maka kebutuhan manusia, kebutuhan utama dorau menurut tahu. Kebutuhan seorang manusia adalah dipahami dan dimengerti. Dia mau kana hina holongan di bagasan Korintus Yesus Kristus. Molo dipahami napuna durbiaido parmahan nai dang diladang na sida tinggal. Itu kan musim dingin. Di hati hai. Dohonon ni napuna durbiaido musim dingin doon. Ikom mula dohamu. Maka saudara-saudara, persoalan yang dihadapi mereka adalah persoalan tidak dimengerti dan tidak dipahami. Tang binoto ala naso dimengerti, manang naso dipahami, maka mereka menjadi orang-orang kasar. Tang arung binoto manang arong hubungan sebab akibat di si. Yang kedua, saudara-saudara, mereka merasa bahwa mereka tidak berguna. Serana sodong lapatanna. Serana somar lapatan. Saudara-saudara, seseorang itu merasa makilala ada masalah dalam hidupnya ketika dia merasa tidak berguna, tidak digunakan. Jadi adong do hubungan sesama manusia nang perupani dang apala marlapatan nihilala sasahalaki alai sai hira marlapatan ibana di iba kebaga dudi udangani tanpa kehadiran ibu bapa kegiatan ini tidak berjalan dengan baik. Habis sitong na roman na sorope merdela dulu nih. Saudara-saudara, gembala itu merasakan bahwa dia tidak berguna. Umarga dodur biai dina punasa daripada napi parmahan naik. Coba kita bayangkan. Rak doho durbia do, rak doho pahapahanani do parmahani. Umarga napi nahan naik, sian pamahan naik. Marga, harus orangnya kamang dotak kenang. Badai buma, manang kecelakaan mas sepeda motor.
Ai kecelakaan si runang. Nah, dungi adong ko mananggapi pola bohai bana idotong. Ale adong do madokon boha sepeda motorin adotong. Umar gabinda syat jolma merasa tidak mengerti, merasa tidak berguna. Napa toluhon kemiskinan dan kehinaan. Naki ngahu orang profesi gembala itu nasodong be profesi na asing, gabe profesi na sida. Sebenarnya itu bukan sebuah pilihan. Nama. Maka mereka miskin, mereka hina. Kang Binoto rupanya karena kemiskinan dan kehinaan tadi, maka mereka tidak dapat dipercaya para imam-imam Yahudi. Dungi ketidak dapat dipercayai. Naki ngahuda kodang boy nasida saksi. Karena mereka tidak dapat dipercayai, dak kaposang. Ayo lu si pata mabukti honi bahaposan, gabi nilulas saksi. Suku Tiaha, suku non, lam niluluas saksi, lam sohaposan. Ini gembala ini tidak dapat dipercaya. Dungina perpudi terasing dan diasingkan. Dia mau kana hina holongat congoni mahadirion ni parmahani. Gabe merasa tidak dipahami, merasa tidak berguna, merasa miskin dan hina, merasa tidak dapat dipercaya, merasa terasing dan diasingkan. Saudara-saudara, doma bahin nasongoni. Barangkali ada banyak masalah yang kita hadapi sehingga membuat kita merasa tidak baik-baik saja. Orang setonga-tonga ni portibiodang marnasai, marporangi bangso tu bangso, perang yang tidak berkesudahan, perang Ukraina do masa disedu sah do berdampak secara ekonomi laktu hitahun sehingga kita tidak baik-baik saja. Ada kesedihan karena bencana alam. Na minggu nasal pudora bencana alam di daerah Tapanuli Selatan. Ya, di Tantom. Gudang na agua jabu. Dang binoto bimanang na di dia bina sida marpungo. Lau makalatso pesta Natal. Sehingga mereka tidak baik-baik saja. Mereka merasa kesepian. Patatang yakum negara tahun aman-aman saja. Aku butuh kamang doa ada pola masukannya ke ranah politik. Ketika ada rencana pemerintah menaikkan PPN dari 11% ke 20%, mulai muncul riak-riak untuk menolak dengan alasan daya beli masyarakat turun. Dan banyak hal. Godang mabaik kita merasa terasing, godang mabaik kita merasa kesepian, godang mabaik kita mempertimbangkan kemanusiaan kita lagi. Alanido dihamok karena hina holongan di tonga-tongani situasi nasongonido suru-suruani roh mamaritahu berita nauli tu parmahani tu hadirion ni hajol maon nani wakilan ni parmahani na parjolo di dok unang mabiar hamu ai berita halal sirwa godang dohu buat tu hamuna persaulian ni sadok bangsoi. Seruan pertama malaikat itu kepada para gembala adalah unang mabiar hamu. Dia mau karena hina holongan ketika malaikat itu berdiri dekat mereka, maka penampakan malaikat itu berarti Allah yang bertindak menampakkan dirinya dan berbicara kepada manusia di bumi. Perjupangan ni zolma doho debata, itulah berita sukacita. Ai berita halalas ni roha godang doho buat Tuhamu.
Perjupangan ni jolma doho debata, perjupangan ni suru-suruani rap doho parmahani mabuan berita haluau tu nasida. Na perjolo di dok, jangan takut. Unang mabiar ham. Saudara-saudara, boy do alamak kilala me tiba gabi mabiar. Boy do alamak kilala tidak dimengerti gabi mabiar. Maka bagi Allah tidak ada manusia yang terlampau kecil sehingga tidak berguna bagi Tuhan. Merasa terlalu kecil atau merasa tidak diperhitungkan atau merasa tidak dihargai. Ido mapai parmahani gabi mabiar. Alai parjupangan ni debata marhiti-hiti suru-suruan rapdoh parmahani mengangkat gembala itu dari keteri solarennya, mengangkat gembala itu sian hame metonna. Napa dua kon seruan jangan takut marlapatan. Bagi Allah semua manusia itu sama. Dos do di debata jolmai. Maka makna Natal itu adalah Allah memanusiakan manusia. Turun ibana, tua tibana, meba tibana tuha jolmaon. Asadus jolmai di debata, jaladus jolmai di donga jolmai. Maka saudara-saudara, jangan takut moloninna suruh-suruh itu nasida bahwa manusia itu sama di hadapan Tuhan. Adong do padohan na jujuk bagi terkadang manusia itu adalah homo homoni lupus. Manusia itu serigala bagi sesamanya. Habis di bagasa terpukul manusia itu adalah sesama bagi kita. Alani dihamok karena hina holongat di bagasan kuan itu atta Yesus Kristus na perjolo berengotta siat turpuki. Allah memanusiakan manusia sehingga manusia itu sama dengan Allah. Hadirion ni debata dos rapdohot jolmai. Manang hadirion ni jolmai dos rapdohot di debata. Didok suruh-suruat di si ai berita halalas ni roha godang do hubuat tuhamu. Dang didok tuhita tuhamu. Maka suruh-suruani mau katakan bahwa hadirion ni hajol maon diangkat gabe sarupa rapdoho debata tumibbo sian suruh-suruani. Alania kamang doho takainang na perjulu berengotta sian seruan natalon. Ima Allah memanusiakan manusia itu kembali. Ditoppa Adam dohot Hawa na perjului gagal akibat dosa. Maka Allah turun tangan menjadi manusia. Dia turun tangan menjadi manusia. Itu nata halacon. Idolas nirohatta. Idolas nirohatta di bata naga bijolma. Naba dua kon omma partinadad di hamu poso-poso do dapotomuna nabi norhos pea di panggagatan. Ada buktinya bahwa Allah menjadi manusia. Dia lahir. Poso-poso napeak di panggagatan. Dia lahir. Seorang siat cada perempuan. Sorak siat jolma. Jala jolma ibana. Jala tading di hajol maun. Napatulukon. Hasangapom di debata di kijang. Dame maditanoon dia kajol mahalo muani. Adong tulu proklamasi ni nasida mardok dengan kelahiran Yesus hasangapom madi debatan di kijang. Enggak ada masalah dengan kemuliaan Tuhan. Ditolak debatape, ditolak portibiope Tuhane sangat beribana. Tapi dampak daripada kelahiran itu adalah
dame maditanoon dia kajol mahalomwani dame maditanoon ido rauban na marlas ni roha hita setiap Natal agak unik do kamang do takainang mames tahun Natalon di Natalon dunang budak pengeluaran 2 kali lipat on gararod do Natal di STM persikolan tidak danak tempat kerja di gereja mana di dia iso dunang budak pengeluaran ikut tuhorod do baju baru nak pesipata manur baju baru do terus alai khusus tu Natal ikut tuhorod do baju baru di Natal dong budak si panganon si pata merlubi-lubi si panganon ini tiap hari mengalang jaga be kolesterol lebah isod duku mudang alayau mamerengi itu adalah dampak daripada sukacita alani lasniroha doi alani hadameon napi nadame ni dibata dirina tu portibion sorang ibana gebejolma di bata lupi mahita marlas niroha diganup perdalanan ni mulutta atong molomula kita sa parsaurata di bagasa pornginon las marohatta ala ulo di bata gabi jolma mengangkat hajol maut tamuse gabi sarupa rabdohot di bata. Selamat Natal madihita martang yang mahita mauliate ma didenggan ni basam ulu ho gebe jolma li Tuhan tung marlapu-lapu dosa hiat do hami tuk sosaur be hami do hotto alayalania sini roham ditaito hami siap perdosa nami gebe ditugu ho hami gabe hamuliau mi solpa tubuh hinami imanahu halacok kami le Tuhan di bagasa las niroha di bagasa kadameok kami makalacon hasa saormu gabi jolma naung mian rabdohot kami atong melutung meraga pihudu pihami sipata gabi gali hajol maun nami hatu tubuh mima batuguho kami le Tuhan pinuji pinasangap maholanya usaha rodi saliling nileleng. Amin. Mered de mahita los tapasaha ma piliata. Tuhan
padoganuk nama Jakob Kristus sorang di nguluna. Sialani i sai ta perbuih makana tahu halo moat tu di bata ama jalan nama pakorhot tu dong atta jolma atong markite na ukta Jakob Kristus sorang di ngulutta lam turinggas nama hita mamuji di bata lam marlas ni roha mahita di ngulutta jala gabi pasu-pasu mahita di parsaurata atok ta pilihum mangulut taon nagabi pilihan na hucus dia dopan ni di bata jala unang mahita sarobang doho portibion jala lam tau mahita mangulahon na hinalomohon ni di bata ama tabarita homa Kristus naulo sorang di ngulutta asanggiat lam tutorop na hala na malua jala marparangin ay baru na ho Bartulomo ni rohani di bata ama marsinodang maho jala buang masinodang na siya Kristus itu liya portibion asa anggiat gabe tau tiruak kamu di jolo ni donga jolma asalam martabba bilangan ni napasangapod di bata ama alani i tugu maho jala ringgat comma mangulahon hatani di bata di ngulum jaladang na marisuang museulommu di portibion di ida tu hatta di bata ama namin na di banwa gidyang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggadot na sa ulibasan na mauliutos. Upasat kami masyan na nalihom ito kami pilihan namin tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julong. Paso-paso may jalaramot ya sa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaw mo ditong atongan ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti totim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banwa gidyang sa pinurbadia magwarmo. Sa Roma harajawmo. Sa saut maloman ni roham di banwa tongosongon na di banwa gidyang. Lehon matuhami sa dari okang uluas siya pari.
Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasor honma damena tutoti. Selamat Natal Madita Saluhuna. Selamat Natal.